Nyob zoo ntawm no kuv Ntxawg Lauj yuav los tham txog ib yam uas xov xwm tshwm nyob rau hauv peb lub zos na. Hnub uas xiab 23 lub hli 7 no, muaj ib tug tib neeg nyob rau hauv peb zos, nws tau raug ntxias dag uas cov neeg sab nraud muab nyiaj rau nws coj mus yuav yeeb, ces los txog tsev ces nws tau hais nom tuaj muab tus tib neeg ntawd ntes lawm. Tus tib neeg ntawd ces kuv kuj paub tsis tau meej hais tias nws yuav tau npaum li cas thiab, tab sis mas raws li qhov uas tus uas ntiav nws mus yuav ntawd no ces muab tau li 2 feeb txog 3 feeb rau nws coj los haus xwb. Tus no ces yog ib tug neeg quav yeeb thiab xwb, no ces lawv tau tuaj ntes nws mus lawm. Tus uas lawv tau tuaj ntes nws mus no no ces kuv thaij tsis tau nws tus duab, tab sis ib pliag kuv yuav muab nws tus poj niam tso tham me ntsis rau peb mloog, lossis lub sij hawm twg lawv tuaj ntes nws lawm na. Tus poj niam kuj paub tsis meej hais tias tau pes tsawg li yeeb thiab, thiab lawv muab pes tsawg li nyiaj rau nws coj mus yuav thiab. Tiam sis nws paub me me hais tias yog tus tib neeg twg muab rau nws no ces raws li kuv hnov nws hais no ces hais tias Thaim Yov Yig no na, Thaim Yov Yig muab nyiaj rau nws coj mus yuav, muab nyiaj rau nws coj mus yuav no ces tsis paub xyov tias yuav tau ntau los tau tsawg thiab, tab sis lawv coj los faib faib hauv tsev no no ces tsis paub tias faib tau li cas nws kuj tsis paub meej. Tiam sis Thaim Yov Yig cia li mus tsev lawm ces cia li cov neeg ntawd, cov nom cov tswv ntawd cia li tuaj muab Thaim Yov Yig ntes rau tom kev no ces Thaim Yov Yig qhia tuaj txog rau nws no no ces lawv thiaj muab nws ntes lawm thiab. Thiab muaj ob tug niam txiv nyob rau tom Xoo Loos, nws kuj muab nyiaj rau tus hauv peb zos no mus yuav thiab no ces kuj tsis paub hais tias muab pes tsawg li thiab no ces lawv kuj ntes tau ob tug tod lawm thiab. Ob tug niam txiv nyob rau tom Xoo Loos tod, ces tus txiv lub npe hu ua Txooj Ntxhais no na. Kuv kuj tsis tau pom ob tug neeg ntawd meej thiab, tsis tau paub meej thiab, tab sis raws li kuv hnov tus niam tsev uas tus hauv peb zos no lawv ntes lawm no, nws qhia rau kuv ces nws qhia li ntawd. Lossis lub sij hawm tam sim lawv ntes ntawd no ces kuv kuj tsis hnov meej thiab ces kuv kuj tsis mus thaij tau rau peb saib hais tias lawv ntes lawm, lossis xyov tias nej ntseeg thiab tsis ntseeg los kuv kuj tsis paub na. Qhov no no ces yeej ntes lawm tiag tiag no ces kuv thiaj tau hais li ntawd. Tus uas lawv ntes nyob rau hauv peb zos no ces nws lub npe hu ua Huj, xeem Vaj. Tus no mas raug ntxias dag uas lawv muab nyiaj rau nws mus yuav los rau lawv, tiam sis qhov no yog nom tswv kev dag nyob rau ntawm uas Thaim Yov Yig lossis yog ob tug Hmoob nyob rau tom Xoo Loos ntawd, tej zaum yuav raug lawv cov ntawd dag nws xwb thiaj li ua li ntawd. No ces hnub xiab 23 lub hli 7 no lawv tau ntes lawm, ntes rau thaum lub sij hawm uas 4 sij rau yav tsaus ntuj thaum ntawd lawm na. Ntes tau tib txhij uas yog ob tug niam txiv ntawd thiab Thaim Yov Yig lawv peb tug no ntes tau ib txhij, ces lawv ho hais tuaj mus txog rau tus uas hu ua Huj xeem Vaj nyob rau hauv peb zos. Yog li ntawd lawv thiaj tuaj ntes nws huv tib si lawm. Yog li ces kuv yuav los tso ib qho video uas tus niam tsev nyob rau hauv peb zos tham rau peb mloog saib nws ho hais li cas. Nws kuj tsis tham meej meej thiab, xyov tej nws tham deb deb thiab ces kuj tsis hnov zoo, tab sis mas peb mloog saib nws ho tham li cas rau peb mloog na. Nag hmo lawv tuaj ntes thaum 4 teev os. Hnub hnub lawm os. Hnub xya yog. Mas lawv tias ib feeb no. Lawv twb muab tau ne. Twb haus tag los. Lawv tuaj tshawj twb tsis tau dab tsi lawv ces coj lawm xwb. Lawv muab los ko xwb. Tab luaj ko mas ob feeb lawm. Koj ntshai lawv muab nyiaj ntau thiab rau nws. Ob niam txiv ko nyob Xoo Loos. Hu ua cas no? Ob niam txiv ko hu li cas no? Txooj Ntxhais, hluas hluas laus na. Tuaj kho tuaj hnov taub hau pem lawv los. Muaj ib tug tuaj nyob ntawm kev uas ntug kev nkhaus ko, dhia tau qhov tsev mus tias dab tsi kuv tias, kuv tab tab mus tias, koj tham mas lawv twb tham ob tes twb kwv niam Pov tuaj mus koj tsis niam Pov sawv los tom kev os. Mog, koj dag mas tiag ho tib ntxoob ho, koj xob, xav tuaj tsis puam lawm, muab tus ntses nrov ntses muab tus so. Thaum koj tsaus ntuj. Dub chim. Koj twb yog hmo ntej lawm. Hmo ntej twb yam muaj neeg tuaj soj koj lawm. Tsis paub them yov yig muab pes tsawg li. Them yov yig lub thiab. Lawv peb leeg. Twb ntes tau niam txiv ko ua ntej lawm. Ntes ob ko ua ntej los ntes them yov yig ntej. Them yov qab. Ces ntes ob niag ko tag ces ntes them yov yig ces rov qab tuaj ntes yawg os. Ib txhij xwb, ib txhij mus li. Tias ob tug mus ua ntej ho them yov yig lawv qab ces ntes kiag lawv peb leeg ib txhij li. Tus Hmoob ko tod. Os, koj hais niag them yov tod. Them yov yig tod. Nws lam muab nyiaj ntxias xwb yog. Li os. Tej zaum mas yog tias them yov.